Ok, nyob zoo, ntawm no kuv yog Khub Malis, yog li ntawd kuv yuav los qhia hais tias kuv tha qhov peb li cas los yog kuv siv khoom dab tsi nws ua rau kuv lub ntsej muag niaj niaj zoo nkauj li no thiab tsis tas li ntawd tsis yog zoo li no thaum sawv ntxov xwb, ib hnub tsaus ntuj los kuv tseem zoo ib yam li no na. Yog li ntawd kuv yuav los qhia rau nej hais tias tsis, kuv yav tag los kuv siv ib lub hoo phwb khoom no lawv ib brand, tab sis tam sim no kuv muaj lub hoo phwb uas kuv ua los ntawm kuv brand no, ces lub no yog lub hoo phwb kas dej thiab lub hoo phwb kas nab tau zoo heev li, ib thun nas ib hnub 8 xuab moos. Yog li ntawd na koj siv lub no rau lawm ces koj los siv lub peb Malis ntawd rau thiab ces nws yuav tiv thun nas yom. Tsis tas li ntawd lub no twb kas no dej los yog tias hwm yus taws hwm tej ntawd los yus cov peeb tsis txav lawm thiab ces yog koj tseem muaj lub no hoo phwb kas dej no rau hauv qab lawm koj pleev lub peb no rau thiab ces tsis tas koj yuav mus zeb tshav xwb yom, koj mus zeb tshav los koj yuav tsis hiav. Tsis tas li ntawd koj taws hwm los koj cov makeup los yog tias koj cov peeb uas koj siv no nws yuav tsis txav ces yuav ua rau koj lub ntsej muag zoo zoo nkauj ib hnub thiab koj cov peeb koj cov makeup nyob ntawm koj lub plhu ib hnub. Ces qhov no yog peb tseem mus ua hauj lwm mus no pab xum mus ua lag luam nrog tub lag tub luam tham los yog tias peb yuav mus pov pob ua si ib hnub los koj tsis ntshai hais tias tsam ces koj cov qhov peeb yuav no khiav los yog hais tias yuav no txav rau ub rau no ua rau koj tsis zoo nkauj no yom, khab qhov mab cai. Yog li ntawd tso siab rau lub peb Malis thiab lub hoo phwb Malis ntawm no, lub no zoo heev li na. Tsis tas li ntawd koj sim sim, koj xav hais tias koj tha peeb zoo li no lawm es koj tso puas tau lawm, yog tias koj xav tias ub tsam ib pliag tshav ntuj kub kub koj es koj ho yuav hiav los yog tias koj xav phawb ntxiv rau no los koj xav mas phawb tau ib yam nkaus, yog koj twb tha zoo nkauj li no lawm los koj xav mas phawb tau li no rau na. Ok, koj xav mas phawb tau li no phwj hais tias xus mus koj ho ntshai ib tsam ces tshav ntuj kub los yog tias koj cov qhov peeb nyob tsis zoo nkauj heev lawm es koj xav tso rau no koj mus hauv chav dej tej ntawd ces koj muab nias li no rau ntxiv ib qho li no rau, ces koj rov qab siv lub peeb daim rwb no rov qab tau rau ib lwm li no na. Ib lwm li no rau xwb ces nws yeej zoo zoo nkauj ib yam li qub, nias nias ib yam li qub, nws tsis txav li yom. Dua li hoo phwb tom tej thiab peeb mas yog hais tias cov hoo phwb tsis zoo ces thaum koj muab tso rau lwm thib ob no na ces yuav ua rau koj lub ntsej muag los yog tias koj cov nqaij no cov peeb yuav txav ces yuav ua rau koj tsis zoo nkauj li thaum koj ntxuav muag tag koj los tha lawm. Ces qhov no yog ib qho uas kuv yog ib tug neeg kuv nyiam teej tua tha qhov peeb heev ces kuv ua tau los lub no, lub no zoo tiag tiag li na, ka las this cov khoom brand hais tias zoo tshaj plaws li. Yog leej twg ho tau siv lawm los koj yeej paub hais tias zoo puas cas, ho tus tsis tau siv los kuv ntseeg hais tias tom ntej no yog koj tau siv lawm koj yuav tso lwm yam pov tseg tag nrho koj yuav los siv lub ntawm no xwb. Lub no siv lawm zoo tiag tiag li na. Yog li ntawd neb nam rau nej zoo siab uas koj yog ib tug viv ncaus nim no muaj hmoo koj tau siv kuv lub hoo phwb ntawm no thiab lub peeb Malis ntawm no. Lub peeb Malis no tsis yog peeb Malis tha ma das xwb yom, nws yog ib lub peeb uas pum xem caj cas los yog caj hauv vas los lawm thiab. Yog li ntawd koj tau siv rau ntawm koj lub ntsej muag lawm, leej twg pom koj leej twg yuav nyiam koj, leej twg pom koj leej twg yuav hlub koj thiab. Tsis tas li ntawd los koj muaj muaj xab nem heev li thiab koj lub ntsej muag mos mos zoo nkauj tshaj cov peeb uas koj siv niaj hnub siv yav tag los na. Yog li ntawd ntseeg hais tias tom ntej no koj yuav tsum tau siv xwb xwb li. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.